Diyos marhay na hapon, ihahatod sa Indokan DCGB ang detalyes po kan mga bareta na maruluwas sa aga. Alagad enot na nindong maaantabayan ang digdipo sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. Detalyes kan mga bareta sa lado lokal, national, international sports as inibapa sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. Kami po sa indong mga magiging tagapaghatod barata. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta, nagtiri po na ang mga representantes hali sa opisina kan Presidential Protocol, Senado asin Kamara katakod sa mga paghahanda para sa ikaduhang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa maabot na Hulyo 24, 2023 sa batasang pambansa. Sigun kay House Secretary General Reginald Velasco, piglalauman na mas dakol na bisita ang maatendir sa SONA kang presidente, alagad limitado sana ang espasyo sa plenary hall. Sinabi ni Velasco dahilan kaini, inaprobaran ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagdagdag ni mga kwarto o lugar sa laog kan batasan complex para mapwestuhan kan dakol na bisita. Mientras na pinagkonfirmar naman kan Office of the Secretary General na ang SONA ang ila-live stream para sa day makakaatindir asin makakahiling nin personal. Kinumpirmar kan Department of Agriculture o DA na maabot sa 300,000 metriko tonelada nin bagas ang atab na naani kan mga paraoma dahil sa patakot kan bagyong Betty. Ang nasabing lakdang ginibo dahilan sa abiso kan DA dahil laman sa mga weather bulletin kan Pag-asa kan naglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyo. Sigun sa DA, ang mga naaning bagas ang hali sa Cordillera Administrative Region o CAR, Region 1, 2, 3 asin 5. Paliwanag kan DA, kakarkulong maabot sa 4.84 bilyon pesos ang kantidad kaninaning paroy hali sa nasabing rehiyon kung sa nasa 34,954 metriko tonelada naman na mais ang atab na inani sa parehong mga rehiyon. Kapareho man ini ng 709 milyon pesos na kantidad kan mga na-harvest na mais dahil sa patakot ni bagyong Betty. Mientras tanto, hihidaleuna kan Kongreso ang pagpasar kan Proposed Maharlika Investment Fund o MIF. Ini dahil piglalauman na dai na ini maagi o isasalang sa pagtukar kan Bicameral Conference Committee. Katakod ini sa pahayag ni House Majority Leader Manix Dalipe na handaan Kamara na iadaptar ang ipapasar na bersyon kan Senado sa propwestong ley. Sa oras na i-adapt kan Kamara ang Senate version kan Maharlika Bill, wala nang mangyayaring Bicameral Conference Committee meeting asin tulos na ining ipapasar. Segun kay Dalipe, padagos sindang nakaantabay asin pigahalat ang maging aksyon kan Senado may kinaaraman sa bill. Enot nang pinagsertipikaran bilang urgent ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang MIF Bill. Nagpatanid si Senator Chis Escudero na posibleng makwestiyon sa Korte Suprema ang Maharlika Investment Fund o MIF Bill. Kasabay pa kay niyan patanid kan senador na dapat idalion ang pagpasar sa MIF dahil anuman na bagay na pighihidali bako magayon ang kaluluwasan. Inabisuhan ni Escudero na tauanin armas ang Solicitor General para maidepensa ang MIF sa Supreme Court. Nakukulangan ang kongresista si nalalabugan sa nagkapirang probisyon kan propwestong lakdang. Sa pagpuon kan period of amendments, kinwestiyon ni Escudero ang test of economic viability kan MIF dahil sa rong business proposal ang pigtataw sa ida kan mga nagbubusol kan bill. Mientras tanto, inako ni dating Philippine National Police Drug Enforcement Group o PNP-PDEG Director Police Brigadier General Narciso Domingo na daing cover-up alagad nagkaigoning lapses sa drug operations kan Oktubre 2022 kan nakumpiskar ang 6.4 bilyon pesos na kantidad nin shabu. Sa pagpapadagos kan pagdangog kan Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, inako man ni Domingo na daing niya pigbiklad ang bilog na katotohanan sa natabing kontrobersyal na anti-drug operation.
Sigun kay Senador Ronald Bato de la Rosa, chairman kan komite, na dinulok siya ni Domingo sa pagdangog ka na nakaaging semana asin pigasabing ibubulgar na niya ang gabos na sa iyang naaaraman sa operasyon. Sinabi ni Domingo sa komite na talagang pigoprotehiran man ang 990 kilo nin shabu case sa kamautan na never makabuhi si dismissed public kaya Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. sa pig-iingatan niyang maabot na sarong toneladang shabu. Ipinahayag ni Domingo ang kronolohiya kan pangyayari base sa iyang kaaraman. Saro sa procedural lapses na pinagasabi kay ni iyo ang day pagkondukta nin operating team kan inventory matapos makumpiskar ang 2 kilo nin shabu kay Mayo. Dapat ang Energy Regulation Commission o ERC ang dapat basulon asin bako ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa pigsasabing sobrang singil ning kuryente sa mga konsumidores sigun kay Senator Francis Escudero. Paliwanag ang senador na ang ERC ang dapat na manimbag dahil wala man nin sisingilon ang NGCP sa konsumidores kung bako ini aprobado kan ERC. Dagdag pa ni Escudero na inakuman kan ERC sa pagdangog sa Senado na inaprobaran ang pigkokolekta kan NGCP maski sa mga proyekto na dai patapos asin atrasado. Enot kay ni pipa-refund ni Senator Sherwin Gatchalian sa NGCP ang mga pigsisingil kay ning bayad sa mga konsumidores para sa mga atrasadong proyekto. Sinabi kan senador na bako dapat ang namamanwaan ang nagsasakripisyo sa pagpapabaya kan NGCP kaya dai man giraray natatapos sa kudngunyan ang sobra 70 proyekto kung sain anom digdi ang may national significance o talagang importante sa nasyon. Mientras tanto, ipinag-uorgulyo kan Department of Energy o DOE na nakatipid ang gobyerno nin 20 milyon kilowatt-hour o kapareho ning 205 milyones pesos sa irarom kan Energy Management Program. Initanganing sa primerong parte kan taong 2023 kung saan nag-itaas man ang kaaraman kan man iba-ibang ahensya ng gobyerno kung paano sinda makakapagtipid sa konsumo sa enerhiya. Ang Government Energy Management Program nakabase sa regulasyon na ipigtalaan kan Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee sa irarom kan Republic Act 11285 o Energy Efficiency and Conservation Act. Gusto kaini na mabawasan pa ning 10% ang konsumo kan gobyerno sa paggamit nin kuryente sa pagikan mga lakdang kaini arog kan sistematikong paggamit nin kuryente siring man ang paggadan kan mga dai kinakaipuhan na kagamitan. Mantang inumaw man ni Energy Secretary Rafael Lutilla ang mga ahensya kan gobyerno na nagsunod sa mga lakdang para makatipid sa kuryente na magakatabang man sa pangataman sa kapalibutan. Dai maapektaran ang biyahe kan mga local airline companies sa plano kan North Korea na maglansar nin satellite puon sa aga sagkud Hunyo 11. Siring man nagpaluwas ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nin Notice to Airman o NOTAM sa mga piloto bilang pag-iingat. Piglinaw na sana ni Eric Apolonio tagapagtaram kan CAAP na daing ruta nin mga commercial airlines na naglalayog sa ere kan Pilipinas ang maaapektaran. Nagpapatanid na ang gobyerno kan Japan na pabagsakonan anuman na North Korean missile na malaog sa saindang airspace base naman sa abiso kan Pyongyang manungod sa planong paglansar kan satellite. Sa bareta sa ibang nasyon, nagpalyar ang North Korea na ilansar ang military reconnaissance satellite kaini ngunya na aldaw Mayo 31. Ini matapos na nagbagsak ang bagong satellite vehicle rocket na Chollima-1 sa West Sea matapos na dai mag-andar dahil sa abnormal strut-up kan makina sa second stage kan rocket matapos matangkas ang first stage sa katahawan kang normal flight. Enot kay ni ipinag-report kan South Korean military na nagpalayog ang Pyongyang nin sarong space projectile na nagtaon nin emergency alerts sa South Korea sin Japan nagkaperang semana matapos na ipag-orden ni North Korean leader Kim Jong-un sa mga opisyal na maghanda para sa paglansar kang kainot-inoting military reconnaissance satellite. Sigon sa South Korea Joint Chiefs of Staff, nangyari ang rocket launch kasubagong alas 6:29 din aga kung sain duwang
minutos kan pinatanog ang air raid siren sa South Korea asin pinakalat ang text messages na nag-enganyar sa mga residentes na maghanda para sa evacuation asin inuto na i-evacuar ang mga aki asin mga magurang. Sinundan painikan sa pang mensahe alas 6:41 nin aga kung saan nakapalaman digdi ang warning na sent in error. Matatandaan na enot ng inabisuhan kang North Korea and Japan sa plano kaining maglansar ning military satellite sa pag-ultanan kan Mayo 31 asin Hulyo 1, 2023. Sa lado kan Karawato Sports, pigpaplano na ni Miami Heat head coach Eric Spoelstra ang nagkapirang mga adjustment o pagbabago sa saindang play bago ang nakatalaan na laban sa Denver Nuggets. Inibilang kasimbagan sa magayon na play kan Nuggets sa paborito o napaboritong mag-uli sa kampyonato ngunyan na taon. Nagkapira sa pwedeng gibuo ni Coach Spo ang paggamit o pagbabad sa mga beach players kan Miami. Posible man na maggamit na kan Miami ang saindang shooter na si Tyler Herro matapos ang halawig na panahon na pagpahingalo dahil sa injury. Apera kay ni posibleng tapatan ni Coach Spo ang diskarte ni Nuggets head coach Michael Malone na paggamit nin 7 sagkot 8 players sa bilog na kawat. Matatandaan na ultimong nagampangan ng duwang grupo daipa nang gagana ang Heat sa Denver poon kan 2020. Iyan po na detalyes kan mga bareta na maruluwas sa aga alagad enot anindong na antabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot po ni News Director Mar de la Angel Mustasa Jen Matthew Baliran. Tata Nems Flora sa Control Technical, si Richard Astora, si Trecia Marilitana sa IT. Kami po ang sa indong mga naging tagapaghatod bareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Han, bili lang akong beer. Yung B&B called for